Sa ki nou pou koz lo la tanto i en pe parey en zistwar. Alor, en zour, ti annan en zil dan Losean Endyen, kot ti annan en kantite torti, zwazo, bann plant, en kantite pwason, en kantite koray dan lanmer. Dimoun ti arive, ti konmans eksplwat sa bann keksoz, pran bann torti, touye, manze tortidmer, tortidter osi, bann zwazo. Pa bokou, akoz sa zil i en zil kot i difisil viv, napa bokou sours delo, i en pe parey en dezer parfwa, i annan zis koray, napa bokou landrwa pour fer lagrikiltir. Ti annan en pe leksplwatasyon, me pa bokou. Pandan sa letan, enn de bann dimoun, bann syantis ki etidye sa bann zafer dan lemonn, ti pe konmans anvoy bann lavertisman. Parmi ti annan Charles Darwin, enn bann gran syantis ki responsab pour teori evolisyon. Me kantmenm sa, sa leksplwatasyon ti kontinyen, me pa bokou, akoz pa bokou dimoun ki ti kapab al viv lo sa zil anmenmtan. Pli tar, bann gran pisans ti arive, zot ti deside konstri en baz militer lo sa zil. I ti pou kapab annan bann sistenm telekominikasyon modern pour konekte diferan landrwa dan lemonn pour bann sitiasyon militer. Ti pou osi en landrwa kot avyon ti pou baze e pase e pran benzin, etsetera, pour zot kapab kontinyen zot vol. En pe letan apre, sa zil i reste parey i ete, tou sa bann plan i abandonnen, en stasyon resers i etabli, sa ti le 30 Zen 1971, Aldabra, sa zil ki nou pe koz lo la, i ganny en stasyon resers, en stasyon konservasyon. An 1976, Sesel i vin endepandan e Aldabra i retourn anba ladministrasyon Sesel, nou reganny sa zil, i detase avek BIOT. 8 an apre kreasyon sa stasyon resers, savedir 1979, Fondasyon Zil Sesel, SIF, i kree, e la prezan, Seselwa nou menm ki administre sa stasyon resers, i nepli bann syantis sorti Grann Bretany, sorti Royal Society Britanik. E sa zistwar ki nou anvi koz lo la tanto, en pe an detay, i konekte en pti pe avek sa tenm lendepandans, akoz i en bon legzanp, parler nou pa mazin konservasyon, koneksyon avek lendepandans, me i en bon legzanp, en keksoz ki ti pe fer oparavan par lotorite kolonyal, dan sa ka Royal Society Britanik, e la, Seselwa in ganny sa responsabilite pour administre sa stasyon resers e konservasyon lo Atol Aldabra. Pour koz lo sa tenm, plizyer dimoun ki konekte avek Aldabra depi lontan, ki annan bokou leksperyans Aldabra e ki konn son zistwar byen, ki'n zwe en gran rol dan tou sa la. Mon pou konmans lo kote mon gos, Msye Willy André, ki pandan lontan ti sa dimoun isi dan lo kote konservasyon lanvironnman, ki ti pe okip tou kote ladministrasyon Aldabra, ki alors ti konn tou son bann kote lozistik, etsetera. Epi apre, Msye André in osi kontinyen konman en manm board Aldabra. Msye Pat Lablache, ou depi lontan ou'n konsernen avek Aldabra, sirtou konman en manm board, e ziska ozordi ou ankor en manm board Aldabra. Msye Guy Esparon, ou'n warden, savedir sa dimoun ki'n okip Aldabra, ou'n viv pandan bokou lannen, taler ou ava dir nou egzakteman ki bann peryod ou'n baze Aldabra, e ou ki ti annan sa responsabilite sirveye, fer sir ki tou keksoz i deroul byen lo sa zil an term resers e konservasyon. Madanm Jeannette Larue, ou, ou'n enplike, nou konnen ki ou tre aktif dan bann zafer konservasyon lanvironnman avek lekol. Se koumsa ki ou koneksyon avek Aldabra in konmanse, me apre ou'n kontinyen konman en manm board Aldabra ou osi. Lindsay Chong Seng, en veteran dan domenn konservasyon isi Sesel, ou'n sef zofisye konservasyon dan Minister Lanvironnman pandan lontan, e deza la sa lepok Aldabra ti tonm anba ou responsabilite, e apre ou'n kontinyen pli direkteman konman sa dimoun lo kote SIF ki'n okip Aldabra. E anfen, e pa neseserman mwen enportan, Dokter Jean Mortimer, Madanm Torti, mon pou servi ou non ki dimoun i souvan i servi ler zot pe koz lo ou, Jean. Ou'n enplike avek Aldabra depi 1981, ou'n vin isi pour etidye torti, ou'n tonm amoure avek Sesel, e san dout avek Aldabra osi, e ziska ozordi ou la. Petet mon ava konmans avek ou menm, ou Jean. Ou premye, e menm kestyon ki mon pou poz lezot dimoun, petet zot a ganny sans mazin lo la touzour, ou premye leksperyans Aldabra, konmsi Mon konnen i ti bezwen annan en serten leksitasyon dan ou ler ou pe apros sa zil, ou ti konn bokou keksoz lo la. Me sa kontak menm ler ou ariv lo zil, eski ou ankor rapel sa zour, eski ou rapel en pe ki kalite lemosyon ou ti annan? Wi. Well, premye fwa mon al Aldabra, mon ti al lo bato Senk Zen. E nou ti aret plizyer zil on the way. Be mon ti byen eksite pour vizit Aldabra, akoz mon ti tann ki annan pli bokou torti, torti mer, lo Aldabra ki lezot zil dan Seychelles. I ti vre, be dan sa lepok, ti napa tro, tro bokou. Akoz zot ti'n diminyen an kantite, akoz dimoun ti pe touye. Prezan i diferan, i annan pli bokou, akoz zot ti pe proteze. Lindsay Chong Seng, eski ou rapel ou premye leksperyans Aldabra? Definitivman, Pat, piske mwan en boug ki ganny mal de mer. Me erezman, mwan, mon premye vizit Aldabra, se ler pour fer handover, sorti Royal Society pour vin SIF. Mon krwar, alepok, chairman, minis lagrikiltir, sete Msye Carl St Ange. Alor, li ti vini. Prezan ti annan bann digniter, ti annan Sir Hugh Elliot, sorti IUCN, ti annan en reprezantan Royal Society, David Stoddart, ti annan bann zournalis Sunday Times, et cetera. Tousala ti al lo Senk Zen, e tousala ti dan kabin, nou, nou ti dan grenyen, konmdir. So, be se mwan, ti en vwayaz fantastik, piske ti plat, ti dan kalm, mon pa ti ganny mal de mer. E ler nou ariv Aldabra, ti apepre dan 6 er diswar, koumsa, sunset, ti en fantastik sunset. Prezan mon get sa, mon dir, mon degaze, mon al dan kabin pour tir mon kamera. Ler mon ariv anler, mon ganny en sok, piske parey ou dan en labatwar kot ou gete disan partou, prezan mon, ki pe arive? Bann dimoun pe lapes. Sa lepok zot ti les lapes. Bann dimoun pe redi gro pwason, bate, se disan partou. That was my first, mon premye lenpresyon Aldabra. E keksoz konmsi tre pozitif e enteresan, sa kote sa soley kouse, epi anmenmtan, sa lepok ti annan leksplwatasyon bann resours Aldabra, sa zafer lapes, tou sa disan partou. E Jeannette, ou, ki ti ou premye leksperyans Aldabra? Mon premye trip Aldabra ti 2001. Dan bato ek mwan, ti annan en group, ti annan 16, apepre 16 nou, 16 zanfan. Tousala pe eksite, tousala i ek kamera, tousala pe veye, e mwan osi, dan sa letan, mwan osi mon pe eksite pour war zil, me anmenmtan, ou bezwen pe esey vey sa bann zanfan. So ti en moman leksitasyon enorm, ou pe tann kriye, konman ou war en pti bout zil, en pti bouze, zot pou dir ou, "Miss, la i laba, la i laba," e pa ti li. E ti ariv en letan ki nou pa war nanryen osi, between Aldabra ek Assomption, en ler ou pa war nanryen. E ler nou ti war premye bout zil, ler nou ti pe aprose, la ti annan ankor en lot leksitasyon, e anmenmtan ti annan en group dolphin ti pe pase. So, ti zis leksitasyon sa zour. Mon vin lo Guy, Guy, ou leksperyans ou i vreman enteresan e annan en pti detay konmsi ki mon pou pran sa liberte pour mon dir, mon pa konnen si ou menm ou ti pou mansyonnen. Guy, zis avan ou ti vin Sesel, ou ti retourn Sesel, ou ti Rwanda, kot ti'n fek annan, nou konnen sa masak bann Tutsi par bann Hutu. E ou ti laba, Sesel nou annan sa sans koz Angle ek Franse toulede. Si mon rapel byen, ou ti laba pour ede avek petet lezot keksoz, me osi konman en tradikter pour ede. Epi sorti dan sa sitiasyon absoliman parey en kosmar pour bann nou ki'n vwar sa menm leksteryer, epi pour ariv Aldabra. E rakont nou konmsi sa ki mannyer ti ete pour ou. Pour, konmsi pour mon retour, letan mon'n sorti Rwanda, in, menm mon krwar ki sa ozordi, ou konnen, ou ankor santi dan ou lanmen loder, akoz loder imen, bann, mon ti ganny ekspoze ek en kantite kriyolte, parey zot dir, ki sak fwa ti annan keksoz ki arive, ou war 5000 dimoun dan legliz in ganny masakre ek masete, and so on. Be Aldabra ti vin, kanmenm mon kapab dir sa, reabilitasyon pour mwan. E konmsi, normalman dan militer, ou vin, zot fer psychology debriefing, ou ganny debrief sikolozikman pour, be mwan, malerezman, kot mon unit ti ete, letan mon'n tournen, mon pa'n ganny sa sans. Menm ler mon'n deside, mon'n desann Mahé, e mon toultan remersi Msye Tiong Seng, se actually li ki'n donn mwan sa loportinite, akoz louvraz ti ofer pour en dimoun ek en degre byolozi pour sa zil, be i ti donn mwan sa sans, konman mon ti napa, mwan, sa degre. Guy, ou'n mansyonn dat enportan ki mon pa ti'n mansyonnen ler mon ti fer sa lentrodiksyon taler, savedir bann dat, i annan 1971, kreasyon, le 30 Zen, sa laniverser ki nou pe selebre, en demi syek pase, kreasyon sa stasyon resers, 79, 8 an apre, SIF i kree e nou administre sa stasyon direkteman nou menm, nou bann Seselwa. Epi an 82, la prezan i annan sa kote kot Aldabra i vin en sit patrimwann limanite ki ou fek mansyonnen. Msye Lablache, Pat Lablache, ou en manm board, ziska ozordi ou ankor en manm board pandan tou sa bann lannen, me ou rapel ou premye fwa ou, ler ou ti al Aldabra? Wi, byensir, mon panse ti apepre an 1988, ler mon ti ganny apwente lo board, mon ti PS dan Minister Later. E mwan, mon lenpresyon, ler mon al laba avek en lenpresyon ki mon pou war, mon papa ti touzour dir mwan, be, konmsi i rakont mwan Aldabra, i dir mwan, be laba i annan torti, i annan zwazo, kot ou pase, ou dir pardon. Konmsi torti, ou bezwen pase, dir pardon torti. Be mon al ek sa lespri, si ou le. Ler mon ariv laba, be mon pa war torti. Torti mer, mon pe dir la. Torti ter, wi, ti annan lo Picard, me pa sa kantite, mon kapab dir. E torti mer, mon dir, be mon vin isi, be mon pa war torti, mwan. Be oli torti? E la, mon rapel byen, nou ti pran en bato aswar pour nou al Anse Maille. Anse Maille, apepre en 3 kilomet petet ek stasyon. Pour nou war torti pe ponn. E vreman, nou ti ganny sans, nou ti war enn. Me mwan, mon lenpresyon se ki lo Grand Anse, par egzanp, main settlement, be ti napa torti. E pour mwan, mon'n swiv sa levolisyon, si ou le, depi 88, e sa lakonplisman. Ozordi, e 10 an apre, ler mon'n ganny sans al Aldabra en kantite fwa, petet 20 fwa, e mon war sa zefor konservasyon ki nou'n fer, ozordi, torti, be i partou. Kantite. Ou pa bezwen al Anse Maille pour war torti. Lo main beach la, kantite i monte aswar, e ler i mont lizour tou, ou a krwar. Parski soley pa ankor kouse. So, sa ti en pti pe mon premye leksperyans. E anfen, bann premye leksperyans pour ou, Msye André, ou osi ou enn sa bann veteran konservasyon, lanvironnman e Aldabra, ou rapel ou premye fwa laba? Be evidaman, nou ti al lo bato, parey bann bato, parey La Belle Elma, sa ki ti non bato alepok ki nou ti fer bann traze Aldabra. E vreman, mwan konman en dimoun ki'n travay dan gouvernman pour kantite letan, ler keksoz ki ti enteres mwan, ki mon ti en forestye, mon konpran pour dir Aldabra ti annan en gran fore mangliye. Vedir mwan, ler mon ariv laba, enn mon lentere se vreman, se eksplor en pti pe kote sa fore mangliye i egziste Aldabra. Sa ti enn mon bann soz. E ler ou ti war sa lafore ki... A wi, enkrwayab sa. Laba kot tou bann fregat ladan, bann fri i rezid ladan. Mon mazinen ki la i en bon moman zis pour nou, nou pa fer li long, nou ava zis get de trwa portre Aldabra lo nou lekran. Si zot annan okenn remark, nou a sey war sa bann portre, nou a zis komant en pti pe ki nou pe war, si i annan okenn keksoz ki zot anvi dir an pasan. Nou kapab zis zet en pti koudey en pe lo lanvironnman Aldabra. La nou war en, aprezan i annan drone, lontan pa ti annan drone, aprezan avek drone nou pe kapab ganny bann portre Aldabra ki lontan nou pa ti kapab war. E la egzakteman sa ki ou ti pe koz lo la taler, Msye André, sa bann zwazo, kot i annan fregat ek fri dan bann pye mangliye, bezwen landrwa koumsa ki ou ti pe koz lo la taler, non? E torti, byensir, ki sa premye lanblenm Aldabra, i enn bann zannimo ki Jean i etidye. Epi nou pa bliy lanvironnman maren, lanvironnman, i annan sa lagon dan milye Aldabra, epi i annan lanmer ki antour Aldabra, lanmer partou kote, avek sa bann ti reken, torti, koray, tou sa bann keksoz lanmer ki absoliman fasinan e ki menm si zot rapel byen sa gran leksplorater soumaren franse Jacques-Yves Cousteau, i ti vin Aldabra, i ti filmen sa bann keksoz, ti form parti son film ki ti renonmen dan lemonn. Vwala, en pti lapersi Aldabra. I annan keksoz ki mon anvi zis eksplor en pe zot panse lo la. Souvan, dimoun konmela ler i koz Aldabra, i donn lenpresyon ki zot krwar ki toultan depi, konmsi si Aldabra i mannyer i ete konmela, se ki depi konmansman dimoun ti anvi prezerv Aldabra, nou'n toultan prezerv Aldabra, e sanmenm sa i koumsa. Alor ki larealite, si nou mazin byen, be akoz nou pa'n fer sa Assomption, akoz nou pa'n fer sa Astove, akoz nou pa ti fer sa Saint Pierre, bann zil ki ozordi i annan ki'n konpletman devaste, parey Saint Pierre e Assomption, in ganny bokou afekte ler zot in tir gwano. Byensir, son rezon, se ki pa ti annan telman gwano Aldabra, i annan sa ki nou'n mansyonnen taler, problenm delo ki difisil Aldabra, ki avek, byensir, teknolozi modern, zot pe kapab rezoud. Epi menm lagrikiltir difisil akoz tou sa bann koray, sanpinyon, platin partou ki dir, e menm klima, mank lapli, etsetera. Ki zot refleksyon lo la? Jean, par egzanp, ki ou mazinen, ou krwar dimoun i konsyan pour dir, an realite, Aldabra ti'n kapab ganny eksplwate si sitiasyon ti permet? Wi, si ou get sitiasyon avek torti mer, apepre 40%, tou, i annan 5 kilomet lans lo Aldabra, scattered partou, be i annan 2 kilomet devan settlement. E ler dimoun fek arive lontan, ti annan kantite torti ponn lo sa lans. Be i ti pros avek settlement, e zot ti detwi tou, preske tou. E Mr Lablache in fek report ki ler in arive, i ti sirpriz, napa torti lo lans. Be apre plizyer lannen, i konmans dan petet lannen 95, sa torti konmans monte lo sa lans. E prezan i annan kantite. Be lontan dimoun ti krwar, o, ti annan, you know, zis tire, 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 e en zour zot leve, napa nanryen. Be Grand Merci lo Aldabra, ti annan bokou ti lans partou, e zot ti pli difisil pour vizit. Alor, sa ti tyonbo sa population ziska protection in konmanse. E ou menm ou li taler, ou ti mansyonn ler ou ti arive sa kantite pwason ki zot ti pe lapes, savedir bann keksoz ki dimoun ti pe kapab eksplwate, zot ti pe eksplwate. I zis ki lo later, i pa annan sa posibilite pour fer li, non? Mon krwar an Angle i annan en term ki dir serendipity. Setadir pa akoz zonm in protez Aldabra, Aldabra in protez son lekor. Parey ou remarke, Aldabra, sa ki fer li spesyal, se i napa later. Laplipar Aldabra i lanmer. Sa bann zwazo, fregat, avek sa bann fou ki pe reprodwir dan mangliye. Ler zot prodwir zot ekskreman, i pa tonm ater, i form gwano, i tonm dan lanmer, i ale. Sa ki'n sov Aldabra, si tou sa bann gwano ti'n formen, lontan Aldabra ti'n ganny detri, zot ti pou'n min li parey Assomption, parey Astove. Sa ki'n sov Aldabra, se akoz sa gwano, sak fwa mare i vini, i pran tou, i al avek. E definitivman, Aldabra ti annan bann lespri eksplwatasyon, zot in sey plant koko, zot ti annan gran komers dan dibwa mangliye. Mon rapel, mon granmanman ti vann lekors mangliye pour pas dan lakaz, lo planse. Mon krwar ti eksporte pour fer tannin lapo zannimo. Ti annan bann, mon krwar dimoun i dir ti annan limon sale, ti annan lavyann torti, kalipi, e si ou get en landrwa Aldabra ti apel Lagigi, aparaman ti annan en moulen pour moul sa bann lezo torti pour fer langre. So, definitivman, toultan, tradisyonelman, nou fason administre zil, se pour eksplwatasyon. pwason sale, torti, kalipi, etsetera. E menm tortiter, nou konnen kantite tortiter in ganny tire, parski si i annan tortiter dan bann zil granitik konmela ki dimoun i sonnyen, i pa bann zil, nou menm nou, tortiter ki ti annan zil granitik, nou'n touy tou, nou'n eksplwate, e aprezan sa bann tortiter ki nou annan, i bann torti ki nou anmennen sorti Aldabra, e menm torti ti ganny anvoy Moris osi, e ti anvoy en pe partou. Okenn lezot refleksyon lo sa kote ki Aldabra ti'n kapab detri li osi, parey Sen Pyer, parey Assomption? I mean, mwan mon get li koumsa, ou get lagreman ki gouvernman Angle ti fer, you know, James Speirs ti premye lessee, 1898, e apre, be zot polisi, se ke, mannyer zot ti ekrir zot kontra, se ke ti pou exterminate. Letan ou servi sa mo exterminate, mangliye, and so on, tou bann living species. Mon ti vwar sa dan library, and bann rapor, en fwa. Be, dan fason ou lot, mwan mon krwar limanite, nou Seselwa, nou osi devret remersi Profeser Stoddart, akoz in, dan fason ou lot, i osi in met lipye ater, letan zot ti pe al fer sa baz militer, ki in konmans donn en pe, konbyen mon kapab dir sa, en pe piblisite lemonn, akoz ti, menm kekfwa ti annan deterrent pour fer Diego, ou pa konnen, be selman, mon krwar nou bezwen remersi sa msye, dan fason ou lot, i ti en gran advocate. Pa selman, se lo kote ledikasyon, si mon pou get li. This is proof ki, ler i annan mwens kontrol lenterferans imen, aktivite imen, lo nou zil, ki nou gannyen in return. Ki la nou pe vwar sa benefis konservasyon e pa, nou pa dir dimoun pa al Aldabra, nou pa oule dimoun pa al Aldabra, me se limit, kontrole dan fason al Aldabra, e nou pe vwar rezilta sa. So, pour mwan konman edikater, sa i en legzanp ki nou pe demann, montre dimoun toultan. Byensir, partou pa pou vin menm parey, me selman i en legzanp ki ler nou fer ledikasyon, nou met en limit lo keksoz, nou annan rezilta. Aldabra i proof of that. Msye Lala, eski ou mazinen akoz mwan menm mwan, e mon sir zot osi zot bezwen zwenn sa bann dimoun par ler, fotespere pa lamazorite, ki pou dir ou zot tou sa torti ki annan Aldabra, ti devret les nou tir en pe. Ou a krwar i pa toutafe kler par ler, me si i annan torti, se akoz nou pe konserve. Sinon, Beau Vallon osi ti pou ranpli avek torti ki pe monte lo lans tou lazournen. Si napa ozordi, se akoz tou torti ki ti mont Beau Vallon in ganny eksterminen e nepli annan pou vini. Si aprezan ou konmans lapes Aldabra, be osi pou vin parey. E an plis ki sa, i osi annan sa leksplikasyon ki bann syantis i donnen, ki bon, annan, parey dan bann rezerv maren, ou annan sa landrwa kot pwason pe ponn, kokiy pe peple, etsetera, e zot bann dizef, zot bann piti kapab transporte dan delo e al peple lezot landrwa. I menm pa servi zis pour sa landrwa, i disperse al lezot landrwa. Ki en pe ou panse lo sa size? Bon, mwan mon krwar ki, well, en landrwa parey Aldabra, mon krwar sa zefor ki nou'n mete dan konservasyon pandan sa bann dernyen, well, 50 lannen, nou kapab dir nou pe selebre 50 an depi ler stasyon, me selman, parey ou'n dir, ler in vin en patrimwann mondyal, en kantite zefor in ganny fer, en kantite, i pa'n fasil, i pa'n fasil akoz sa mantalite ti ankor la. Sa mantalite pour nou eksplwate, pour nou detri, petet pour nou zis ale pran keksoz. Menm lo komansman SIF osi, lo komansman, mon kapab dir sa kiltir ti ankor la. Nou ti les bann travayer laba, par egzanp, en torti. En torti tou le 2 mwan, mon rapel, ler nou komanse, akoz sa kiltir ti ankor la. Ti napa bann zenn ki ti komanse dan konservasyon, ki ti ganny formen. E ti sa vye zenerasyon ki ti pe travay Aldabra, ti plito pa vreman lo konservasyon, zot ti pe manage, zot ti pe run en zil. Anmenmtan ti annan en warden ki pe vey lo nivo konservasyon, me son labor force, li menm li ti bann dimoun, bann vye zenerasyon. E ofiramezir. Avan sa, Msye Lablache, eskiz mwan enteronp ou, dan lepok ki Angle ti soz, ti annan zis en mal pour Nwel. Apre lo board SIF ti dir, OK, non, non, zot ganny enn tou le 2 mwan. Me selman avan ti zis enn pour Nwel. Well, sa ki zot ti dir, me bann la ti pran. Sa mon garanti. Non, Msye André, ou konnen, ler nou ti konmanse, zot ti pran. E zot ti pran li malapropo, zot ale koup en lapat, zot sale. Konpran? E sa torti i ale, i mank en lapat. Mon krwar Dokter Mortimer i konn byen sa. E mwan, pour mwan, so, in evolye over time, bann zefor. E sa zefor ki nou fer Aldabra, si ou le, in deborde prezan. In deborde, in ariv Cosmoledo, in ariv Astove, in ariv Farquhar. Tou zil aprezan i annan sa progranm konservasyon. Mwan, mon ti Cosmoledo an 81, par egzanp. Ler mon ti pas Cosmoledo an 81, zil ti ankor pe ganny, torti ti pe ganny eksplwate. En kantite torti. E ti napa bokou torti. E mon'n ganny sans re al Cosmoledo over time, sa bann dernyen lannen, e mon'n war en gran logmantasyon dan popilasyon. Partou. Konpran mwan? E mon krwar sa zefor, menm dan zwazo, dan popilasyon zwazo, fregat, bann fou, ou kapab war sa, e ou kapab apresye sa lanatir, sa labote lanatir. E mon krwar sa i en sikse pour nou. Msye André, ou ki mannyer ou war sa sanzman, sorti leksplwatasyon pour vin konservasyon ek resers osi an menm tan? Bon, mwan, petet mon annan en lide ki pa tro popiler. Parey nou pe dir, pour dir nenport ki keksoz ki ou fer, si ou pa met en kontrol, i annan problenm. Konmsi ki mon a dir, par egzanp, parey landrwa konman Lostrali, zot les mwan konpran pour dir, i annan en letan ki zot permet menm fouke. Selman en short period. Parey isi menm zafer. I annan letan ki isi nou ouver soz letan pour atrap roumar. Konmsi, konman mon dir, ki kantite slice nou fer li, fer mil zot fer li, konmsi ava en pti keksoz ki ouver pour, apre serten resers ki ganny fer, popilasyon otherwise, ki konmsi i permet vreman dimoun, pa pour li konmsi de fason delibere, be mwan, mon soz i en pti pe dan sa sans. Ki vedir, espesyalman ler nou'n ale, nou'n vwar pour dir, parey Aldabra, sa kantite torti ki'n vreman zenere, e nou konnen, par egzanp, konman Aldabra, i annan bokou bann sanpinyon, ler torti menm, dan sa bann pti landrwa kot i ponn, ler pour li al dan lanmer, trwa kar i pri dan bann sanpinyon. Konmsi i annan kantite fason natirel osi ki bann torti i disparet. Konmsi mon panse, si ti a fer en fason, menm myetman, pour permet vreman en fwa kanmenm, tou le 5 an, ki vreman i annan en serten degre keksoz. Pa neseserman ki torti, nenport ki lot keksoz. Mon mazinen sa i en size ki kapab lev en deba enteresan ant bann dimoun ki siport sa e bann ki pour konservasyon. I osi annan sa laspe, byensir, tou bann keksoz i bezwen valide par resers. Epi, i annan bann regleman enternasyonal osi tou, Jean, non? Par egzanp, torti. Eski pa i annan bann regleman enternasyonal ki fer ki nou pa devret pe eksplwat torti? Wi, akoz partou bann torti in diminye, akoz dimoun ti pe tro touye. Alor, prezan, i annan international agreements pour protez zot. Par egzanp, dan sa rezyon, i annan Indian Ocean Southeast Asia Memorandum of Understanding. Mon anvi retourn ankor aprezan lo rezon pour prezerv Aldabra. I annan sa lot rezon en pe pli fondamantal ki bann syantis i konnen. I en pti pe parey, dizon, ou anvi konpran ki mannyer leker dimoun i fonksyonnen. Ou pa pou konmans disek en dimoun vivan pour gete ki mannyer son leker i bate, etsetera. Ou pou fer resers lo bann zannimo en pe pli senp, ki mannyer leker en grenwiy i fonksyonnen, ki mannyer leker en lera, en lapen, e bann keksoz zeneral ki ou konmans remarke avek leker sa bann model pli senp, i fer ou konpran pour dir, a, be dwatet leker dimoun osi i fonksyonn koumsa. E nou konnen ki dan biyolozi, en zil osi i en pe sa. Ou etidye tou bann keksoz ki mannyer i fonksyonnen lo en zil, akoz en zil i limite, i ptipti, ki mannyer klima i melanz ek zeografi, i fer bann sanzman, ki mannyer son bann popilasyon zannimo ek plant i sanze, etsetera. E la, prezan, i fer ou kapab konpran ki pe arive lo en kontinan oubyen menm pour nou plannet antye. Akoz nou pa pou kapab etidye plannet deswit antye. Ou konmans par en bout ki ou kapab konpran pti a pti, e la, ou ganny bann prensip zeneral ki aplik pour en keksoz pli gran, pli larz. Jean, eski sa i i fer pase dan, par egzanp, dan ou bann mesaz ou menm antan ki en syantis, ler ou pe koz lo la pour piblik, eski ou santi ki zot pe fer piblik konpran ase byen sa bann keksoz koumsa? Akoz sinon nou pou Aldabra zis konman en landrwa ki pa mal deza, konman en landrwa ranpli avek bann zannimo, avek plant enteresan, me i ankor en nivo konmsi ou a krwar zis bann kiryozite enteresan ki gou vwar, alor ki, anfet, en zil parey Aldabra, i en, mon pa pou dir menm en mize, me en laboratwar vivan. Wi. Wi, si ou get Seychelles, par egzanp, i annan bokou zil, e zot pe manage bann zil dan diferan mannyer. I annan landrwa zot pa tro proteze, i annan mannyer ki en pe, be Aldabra, i tre enportan akoz zot pe protez tou, e ou kapab annan en sitiasyon pli natirel ki ou annan en diferan landrwa. Alor, nou pe les li function mannyer en zil bezwen function, avek napa disturbance dimoun. E sa pou montre nou ki mannyer lezot ecosystems function dan sa diferan zil, dan lo kontinan osi. Okenn lezot komanter lo sa, akoz anfet, mondyalman, pour UNESCO, etsetera, se sa labaz lenportans Aldabra. I en laboratwar ki vivan. Guy, sa ti en keksoz ki ou ti konsyan ler ou ti warden laba? Byensir, akoz ou konnen, ou get zenerasyon, bann fitir pour bann, e progranm ki zot in konmanse, ki in konmanse, in donn en kantite exposure pour bann zanfan ki ozordi kekfwa zot rangers, e en landrwa ki ou les li dan son leta natirel, nou pa kapab zis devlop partou. Ou konnen, e konbyen mon kapab dir, in ganny telman abize, in ganny telman abize letan en peryod, en peryod ki ti en pe lignorans and so on. Be la in retournen ek en vengeance, ou konnen, en keksoz kekfwa. Mon konnen Jeannette ou anvi koz la, se mon pou zis glis sa pti bout an pasan ki ti annan lezot zil ki ti parey Aldabra, par egzanp, ler ou lir bann premye rapor lo Sen Pyer, mon'n mansyonn Sen Pyer enn de fwa, akoz Sen Pyer, anfet, ti en pti Aldabra. I ti annan bann keksoz absoliman enkrwayab, ranpli ek zwazo. Ozordi, ler ou al Sen Pyer, mon ti ganny sans ale de trwa lannen pase, ansanm avek Jean, e i en dezer, i absoliman en dezer, ki'n zis anba koray pir, bann zerb, bann zepi ble, manz tou, bann keksoz koumsa, epi byensir pye sed ki pe anvair partou. Assomption osi in ganny bokou afekte par le pti gwano. Jeannette, ou ti anvi koz en pe lo la? Mon leksperyans, mon ti fek antre parey board member SAF. Aldabra osi i ti pe proteze, me selman mon pa ti war sa kantite resers. I ti pe plito anmas data, tag torti, en bon pe, ti annan en pti git resers. Me se pli tar ki annan akselerasyon resers lo Aldabra. E nou vwar bokou bann zenn ki sorti liniversite ki pe get involved. Pa zis liniversite, nou annan bann zanfan ki sorti Maritime Studies, ki'n vini, ki'n join in e ede pour fer bann resers. E konmela pour mwan, bokou zanfan mon ankouraz zot ki sorti fer marine biology, oubyen fer environmental science, dan nenport liniversite, zot vin kot mwan. Premye landrwa ki mon pe ankouraz zot ale, se al get SAF, si i annan louvraz. E si ou pou al Aldabra lately, lo dernyen, ou pou war plis zenn, plis sa zenn, e i annan sa leksitasyon. Parmi sa bann zenn, i annan bann dimoun ki vin konman skipper, ki ou war osi zot pe involve ladan, e dan lanmer, apre devlop sa lentere, e retourn Mahé pli tar, e kontinyen zot letid liniversite. So, pour mwan, otan ki nou kapab met en bon pe sa bann zil a dispozisyon bann zenn pour zot fer zot bann resers lanvironnman, mon krwar nou devret fer li. So, wi, Aldabra i laprev, me mon krwar lezot zil nou sipoze pe donn. Akoz i annan de zil deza Marine, ICS, Island Conservation Society, kot nou annan bann zenn ki'n pas Aldabra, ki lo la. I annan menm pe manage, ansarz resers lo zil ICS, ki'n sorti Aldabra. Nou annan manrmay Aldabra la ki ti Aldabra group, ki dan resers, zot osi dan liniversite, tou in retournen. So, mon krwar sa bann zil nou merit donn nou posibilite, bann zenn Seselwa ki sorti liniversite, ki enterese ek lanatir pour zot al fer bann resers e ede pour retourn nou bann zil dan en fason ki en pti pe pli natirel ki lontan. Sa ki ou pe dir la, Jeannette, i byen enteresan, deza lo kote sa, sa kote lanplwa, akoz i annan ler nou ganny lenpresyon ki pa ase zenn ki mazin konservasyon konman en domenn kot ou kapab ganny lanplwa, e en domenn byen enteresan, an plis, ki annan menm reperkisyon enternasyonal, akoz si ou fer bann resers enteresan, ou kapab devlop en repitasyon enternasyonal dan domenn syantifik. Epi, an koneksyon avek sa tenm lendepandans, lendepandans, byensir, se si ou'n ganny lendepandans, enn bann laprev se ki aprezan ou kapab fer sa keksoz ou menm. Msye André, ou, akoz ou ti konmans depi avan, ou bezwen rapel sa lepok kot Seselwa nou ti la sirtou pour asiste, pour fer en pti keksoz lozistik par deryer, me tou bann resers ti fer par syantis etranze. Ou kapab rakont en pe sa lepok? Non, me sa se evidan, parski tou aktivite syantifik normalman i fer par bann etranze. Ki vedir, si par en Seselwa i vin la, i parey en sipor teknik ou otherwise. Me kot i konsern resers syantifik, sa vin parey en domenn ki pa ti atribye direkteman avek Seselwa. Ok, sa ki mon kapab rapel. E ozordi, ou menm ou santi pe konmans annan en sanzman? Wi, i annan, anfen, en fason gradyel ki'n etabli, konmsi kot sa aktivite syantifik in plito pe antreprann par Seselwa, dan en fason pli sistematik. Msye Lablache, ki ou regar lo sa sitiasyon antan ki, sirtou antan ki manm board? Akoz board i bezwen enterese ek sa bann keksoz koumsa. Mon panse i en evolisyon, en. Ler nou ti dan lepok kolonyal, byensir, nou ti napa sa loportinite pour al fer bann letid pli aprofondi, pour ganny en degre dan lanvironnman, dan marine biology, dan, ou konpran? E ofiramezir ki nou'n ale apre lendepandans, nou konmans donn formasyon bann zenn. E pour kapab form sa bann zenn osi, enn bann progranm mon krwar ki'n en gran sikse, konnen Jeannette in koz lo la, se sa, anmenn bann zanfan laba, par egzanp, ok? Eco School. Eco School. Sa bann zanfan, zot in ekspoze avek sa, si ou le, sa laboratwar, ou pe dir la, sa laboratwar vivan, sa benchmark lanatir, en benchmark, ok? E kantite zot in reste ladan, zot in al fer letid, zot in tournen, e ozordi nou war sa trend, nou annan bokou plis dimoun ki formen dan sa domenn, e zot pe ed nou pour fer resers. So, nou pa bezwen rely lo etranze, en kantite. E i annan serten resers, par egzanp, zot al fer en PhD, zot fer en resers laba. Ok, zot fer en master, zot fer resers. So, basically, i en evolisyon, e mon krwar nou dan bon direksyon, parski en kantite zenn Seselwa pe ganny formen dan sa domenn. Mon konnen Lizzie anvi dir keksoz, selman zis avan mon anvi demann ou, Guy, pandan letan ki ou'n warden lo zil Aldabra, eski in annan bann group Eco School ki'n vini pandan ki ou ti laba? Wi. Ki ti ou regar antan ki sa dimoun, en adilt dan sa zil, ler sa bann zenn manrmay i arive e bann keksoz ki zot fer? Actually, mon ti krwar lan 2000 oubyen 2001, premye fwa, 2000, mon ti zwenn Jeannette pour la premye fwa. E ti vreman, bann zanfan i debarke, ou get sa lemosyon dan zot figir, ti enkrwayab. E mon ti vwar pour dir, ou konnen, larepons se la, ankouraz sa Eco School en pe plis. Me osi, ti annan en rafal anba leadership Lindsay ki nou ti'n konmans fer rotasyon bann rangers ek diferan lorganizasyon, sorti MPA, lot NGO, ki zot ti fer work attachment Aldabra, ki mon vwar en keksoz ki vreman enportan. Koumsa ou annan toultan sa pool ki bouze. Mon pa konnen si ou realize pour dir Aldabra, kot konsern bann zafer meteorolozi, i like an early warning system ki pou arive dan Lafrik. E sa lepok, Met Office, WMO, ti pe donn en kantite larzan pour met bann dimoun, ti annan toultan de Met Officers, zot anvoy detay tou le 3 erdtan. Mon pa konnen, mon rapel bann dimoun parey Pat Bijou, Mason Valentin, toultan ti annan dimoun sorti Met Office, Aldabra. E sa se en keksoz ki dimoun i bliye, pour dir WMO ti donn en ta larzan, in fact, zot pour improve kominikasyon, ti le met en gro radyo, e Minister Defans isi pa ti dakor. Zot dir, si ou met en radyo laba, i pou pli for ki Radio Sesel, bann fouter dezord i riske al fer en koudeta laba, zot a drown Radio Sesel. Bann zafer konman walkie-talkie. Nou ti napa drwa annan walkie-talkie, piske Minister Ladefans i dir non, ou pou ekout tou nou konversasyon militer. Tou sa bann keksoz koumsa. Prezan, ler mwan mon arive, mon annan en premye degre, mon pa konn nanryen dan resers. En? Prezan, ou annan pour fer sir ki tou sa bann rain gauge i ganny lir, turtle track counts, tortoise transect, zwazo, et cetera. Mwan, mon pe esey fer mannyer kontinyen sa, me selman napa syantis Seselwa. Mwan, mon ti enn bann premye graduate dan biology. Aubrey Harris ti pe travay fisheries, mwan ti dan konservasyon. Me olye dimoun ki'n deza fer en doktora, en masters, nou ti napa dimoun. OK, sa nou bezwen admet pour dir dan en pti popilasyon 100 000, laplipar dimoun ki ganny en training syantifik, swa i vin travay pour gouvernman, i ganny promosyon, i mont dan administrasyon, i vin PS, i vin DG, ou pa ganny sans pour al lo teren pour fer resers. Jean, ki ou leksperyans, ou sel dimoun, la mon pe byen verifye, wi, ou sel dimoun ki en syantis profesyonnel la parmi nou. Mon mazinen ou osi ou'n bezwen war sa diferans ki premye fwa la ou ti arive an 1981. Deza, lefet ki nou ti bezwen fer ou vin Sesel, envit ou vini pour vin get en pe sitiasyon torti ki mannyer i ete, se ki nou pa ti annan sa dimoun isi. Ki mannyer ou'n war sa sanzman, ki mannyer ou war sa bann zenn Seselwa ki pe monte, ki bann syantis, ki mannyer ou war sa sitiasyon? I annan en gro sanzman. Ler mon'n arive, i zis Lindsay, ki ti biologist, ki Seselwa. E lo zil, lo Aldabra, zot ti hire sa bann, zot ti anploy sa bann dimoun ki sorti Angleter. Be napa bokou, petet enn de dimoun, ouswa enn dimoun lo zil pour 2 an. E finalman, ler mon'n retourn Seychelles dan lannen 95, zot ti konmans omenn sa, e zot ti annan rangers. Avan sa, ti napa rangers. Napa rangers, ni Angle, ni Seselwa, napa ranger ditou. Be sa, mon krwar sa ti ed keksoz, akoz dimoun ti ganny sans pour al Aldabra e collaborate dan sa data collection, e konpran keksoz. E prezan mon, pour bon pe letan, mon krwar mon ti sa sel dimoun ki annan PhD in biology in Seychelles pour plizyer decades. Be prezan mon war i annan en kantite ki pe monte, i annan Jude Bijoux, Amir Ibrahim, people koumsa. E mon kapab war i annan en kantite, E pa zis garson lo kote. Non, Elvina Henriette, egzakteman, Elvina. E lezot. Wi, e prezan i annan en kantite zenn dimoun ki mon krwar zot pou gannyen. Akoz mon kapab war i annan bokou talan, promes. Yeah, bokou talan. E they have a future. It's clear they have a future. E zot bezwen zis develop zot menm. Akoz pour vin en syantifik, i pran en pe letan. I pa zis enn de lannen. Okay, apre 4 years of university, or bachelor's degree, prezan ganny master's, PhD. E sa, i pran bokou letan pour develop ou talent. En pti koudey lo Aldabra, annou zet en koudey torti ki sa zannimo, taler nou ti pe dir lanblenm Aldabra, annou zet en koudey lo en torti. I pa donn lenpresyon ki delo lapli in akimile ladan koray, e se menm sa ki sa torti in ariv la. Pat, se lo en zil koralyenn, enn bann keksoz ki arive, ler lapli i tonbe, tou i al, i filtre dan later, i disparet. Sa ki fer Aldabra spesyal, i annan sa ki nou dir platen. Ler lapli i tonbe, i reste bann pti kous. E enn bann adaptasyon spesyal pour torti Aldabra, se i annan en lapo ki les li bwar delo par son nennen, olye par labous. Alor, i fer parey en pizon, zis i bour son bout nennen, i kapab ponp en kantite delo. Alor, kan menm lapli in tonm forse en demi erdtan, en torti i kapab ponp en kantite delo, e sa, dimoun pa realize, se rezon ki torti i kapab sirviv telman lontan, se akoz i kapab bwar delo par son nennen, pa bezwen bwar par son labous. Sa se enn bann adaptasyon ki kekfwa dimoun pa realize, be i vreman en zannimo ki'n adapte pour sirviv lo Aldabra. Nou pou koz lo torti de mer avek, byensir, kare, bann torti ki viv, bann diferan lespes ki viv dan lanmer, e ti parey. La, an sa ki konsern torti ter, spesifikman, sif ki ganny mansyonnen laplipar ditan, e dimoun i dir, bann resansman i montre i annan anviron 100 000 torti ter Aldabra. Mon pa konnen si sa i ankor korek, Jean. Petet plis ki sa. 100 000. Sa, e sa i adult osi. Alor, i annan plis ki 150 000, mon krwar. 130, from dernyen sif ki mon konpran, apepre 130 000. E eski sa i vedir ki, zis parey deza Jean in mansyonnen, nou pou koz en pe plis lo la, logmantasyon torti de mer, eski sa i vedir ki popilasyon torti ter li menm in ogmante? Ou menm ou dir la, premye fwa ou ti ariv Picard taler, ou ti vwar de trwa. Eski ozordi, par egzanp, Picard nou pou kapab war en pe plis, par egzanp? Bokou plis, bokou plis, mon kapab dir, en. Mon mazinen in ogmante en kantite. Akoz en kantite torti in ganny pran Aldabra dan lepase, bann bato ki'n pase, servi pour manze, zot pran, zot met lo pon, apre zot touye. Zot ganny lavyann fresh meat, ou konpran? E sa, nou'n arete depi lontan, e, bon, torti in propaze Aldabra. Apre Aldabra, par egzanp, son distans i deza en proteksyon pour li menm. Son distans ki ete avek lezot landrwa kot dimoun i reste. Konpran? I lwen ek Mahé, i lwen ek partou. E sa li menm li in ede pour nou kapab protez sa bann lespes. In ed nou en kantite sa. Guy, mon rapel enn de sitiasyon enteresan avek torti Aldabra, sa enn de fwa ki mwan menm mon'n ganny sans ale. Par egzanp, ler nou pe manze aswar dan salamanze, ti annan torti ki ti menm sey mont sa pti leskalye pour antre andan dan salamanze. Menm bomaten, ler nou pe pran breakfast osi tou, pour montre telman sa bann torti pa per dimoun, e mon sipoze dimoun pa fer zot okenn ditor. Sa gato ek biskwi. Apre ti annan Stampy, ti reste anba mon lakaz. E Biskwi, li in vin en icon. Mon ti toultan dir, konmsi si en zour Biskwi i mor, si mon annan ase, konbyen pour anbonm li, konmsi pour li vin, akoz li i en legend, akoz i en torti ki 4 er mwen kar, i ariv kot laport laboutik, si Old Settlement, ou war li pe desann, ou konnen pour dir en bato pe vini, i vreman ekstraordiner. Ou pa ni menm ganny en mesaz pour dir en bato pe vini. I zis ki i ti'n vin mon zanmi li. E menm la, sak fwa mon pase toulezan, si mon vwar li par la, mon koz ek li devan li, i ankor still, mon pa konnen, i rekonnet mwan. Mon koz, mon apel li my old man. An pasan, mon ava zis fer note ki sa torti ki la avek nou dan milye, ki nou'n met li la konman en senbol, i pa en torti ki nou'n touye, ki nou'n anbonmen. I en model artifisyel, i en torti artifisyel. Me selman nou'n esey fer li pli realis posib. Ankor komanter lo torti? Jean, ou, apard torti de mer, ou'n osi etidye torti de ter lo Aldabra? Wi, mon pe swiv lo sa ki Lindsay in dir. Sa zannimo i tre adaptable pour diferan conditions. E mannyer Lindsay in dekrir ki zot kapab pran, si napa bokou delo, zot kapab pran li. Be aktyelman, si torti i annan leswa, i byen kontan delo. Si ou get bann torti lo Mahé, Curieuse, zot reste dan delo, zot byen kontan li. Be zot kapab, e osi zot kapab flote dan losean. E sa mannyer zot ti vwayaz depi en zil ziska en lot lontan. Alor zot, e en zannimo ki tre, tre amazing. E ler ou dir vwayaz sorti en zil en lot la, nou zis fer remarke ki dan tou bann zil Losean Endyen lontan, ti annan torti. tortidter, e zot in disparet, zis Aldabra ki ankor annan torti. E akoz torti i zwe sa rol ede pour dispers bann lagrenn, i manz zerb la, epi i al rann sa bann lagrenn en pe pli lwen, i zwe en rol enportan pour dispers bann plant partou. In konmans annan sa proze kot aprezan dan bann zil kot zot bann torti in fini, par egzanp Moris, Rodrig, La Réunion, etsetera. Zot pe mazin pran, demann, aste en pe tortidter avek Sesel pour ranplas zot bann torti ki manke, pour kapab reabilit zot bann ekosistenm akoz zot napa sa torti. E in konmans ganny fer dan serten ka. Sa i enteresan, non, Jean? Byen enteresan. Me menm isi Sesel osi, fodre dir nou pe fer sa, non? Akoz dan bann diferan zil aprezan kot i annan rezerv, Lil Arid oubyen bann lezot zil, partou i annan sa bann proze pour entrodwir detrwa tortidter pour ranplas sa bann torti ki'n disparet dan tan lontan. Petet, Msye Chong Cheng, petet ou rapel sa proze ki ti fer pour transfer en bon kantite torti sorti Aldabra pour en ki ti ganny fer. Be baze de la, ki vedir sa nou pa'n succeed. Ki vedir menm sa bann torti ki reste ki vin kiryez, menm ler i ponn, ler i retrouv bann pti piti, i sanble ki ganny en fason endirek kot i ganny disparet. Akoz torti i pa kriye, en boug i pran enn sa pti torti met dan son pos. Konpran sa ki'n arive, ki vedir sa plan ki ti'n fer inisyalman pour reabilit torti dan antye dan bann zil Sesel, i pa'n en sikse. Selman kiryez lanbwa i annan torti, en, dan wild, ler nou al ek zanfan, akoz ou konnen ler ou al ek zanfan, ou al dan bwa, ou marse, be you'll be surprised sa kantite torti ki annan dan lapay, dan bann fouzer, i pa anba, i anler dan montanny, i annan en bon pe zenn torti. Nou'n bat avek. Bon, nou'n koz en bon pe lo tortidter, nou al en kou lo zannimo prefere, Jean, tortidmer, bon, torti lanmer an zeneral, ki nou pe war la, en? Wi, nou pe war en gro female tortimer, green turtle, i pe sorti lans. Sa osi? Sa osi, i en green turtle, i dan delo. Sa, ou kapab war sa, i pe manz keksoz. Sa en male, ou war son gro lake. I enteresan, bann male obor Aldabra, zot pou manz keksoz, zot pou manz gomon, seagrass. Be female, i pa manze, zot zis reprodwi. Alor, sa ki nou war, i ti en male ki pe manz keksoz. E Jean, depi taler, depi konmansman, lenformasyon ki'n sorti pti a pti, se ki enn bann keksoz ki'n reisi definitivman Aldabra, se konservasyon torti. Apre tou sa bann long lannen leksplwatasyon dan lepase, la prezan zot annan laprev, avek bann sif, e menm i annan dimoun ki'n al Aldabra la ki'n mansyonnen ki ou kapab war, Msye Andre ti pe dir taler ki nou kapab war ki popilasyon in ogmante. In ogmante, definitivman. Mon krwar sa, i ti pli ba, petet dan lannen 80, 68. Dimoun ti pe, zot ti pe touye, e zis apre sa zot ti konmans protez zot. E sa nimero torti nou krwar petet apepre 800 female. Be sa i napa bokou pour en gran zil koumsa. Be apre zot ti protez zot, sa population in konmans ogmante. Be i ti dousman, i ti dousman. I pa, akoz sa torti i pran apepre 30 an, depi i en ti hatchling ziska i en adult. Alor, si ou konmans protez bann female, ou pa koup zot lagorz, i les zot ponn, en female kapab ponn plis ki senk, sis fwa, set fwa, wit fwa dan en sezon. E si ou pa touy zot, les zot ponn, met sa bann ti hatchlings dan sa sistem, apre ou bezwen esper apepre 30 an avan zot pou retournen. OK? E mon krwar sa rezon dan lannen, ler mon retourn Seychelles dan lannen 95, prezan nou konmans war bann torti ki pe ponn lo Settlement Beach. Avan sa, petet enn par nwit, e sa i annan 2 kilomet lans, enn par nwit. Me prezan, zot kapab ganny annan ler preske 100 dan en lannwit. Alor, si ou protez zot, zot reponn byen. Be i pran letan. Alor, ou bezwen consider that. Msye Lavlas, sa i bezwen bann fyerte SIF, board SIF, SIF antye, enn zot bann fyerte, sa sikse tortidmer, non? Wi, parey mon'n dir avan, i en gro lakonplisman. Mwan, pour mwan, mon'n swiv sa levolisyon, si oule. E en sif ki nou ti gannyen, se ki the increase is about 5,000 fold. En sif ki ti ganny prezante ek nou, ki vreman, i enkrwayab ki nou'n kapab repeple torti, me parey Dokter Mortimer i dir, i pran tantan, so, i fer sans. Yeah. Ler i ti en pti hatchling, tanzantan apre, in vin en gro adilt, en gro femel, in mont lo lans, in ponn, i retourn la. Be i pran letan, i pran letan. So, sa peryod konservasyon Aldabra, konman dir an Angle, in bear fruit, si oule, ozordi. Ozordi nou kapab vwar. E vreman, ler nou koz leksplwatasyon, nou pa dir pour dir nou konserve, me nou eksplwat dan en lot fason. Nou eksplwat dan en fason pli entelizan, pli smart. Ou konnen, lontan nou ti eksplwate, nou touy en torti, nou al vann son lavyann. Me nou pa ganny gran zafer avek, ler ou gete. Nou pran mangliye, nou al vann. Me ozordi, si pour en dimoun vin Aldabra, vin vwar lanatir, i pey en fortin. So the yield lo sa ki ou pe proteze, ou pe ganny en gran rannman. Konpran mwan? La ou pe fer resorti ki enn bann rezon ki nou devret pe protez tou sa biodiversite an kontan pour Aldabra, se pour nou lendistri touris. E souvan nou koz lo ekotourism. Guy, souvan, e mon pe koz menm pour mon leksperyans personnel, me mon krwar i en pe zeneral, sa premye fwa ki en dimoun i war en torti pe fouy son trou, pe ponn, i preski en leksperyans transformasyon spirityel. Ki ti ou leksperyans sa, ou? Actually, pour mwan, pour dir ou laverite, se ke letan Jeannette ti anmenn son group zanfan pour la premye fwa, ou konnen, zanfan in, tousala in may obor ou, pour zot get sa mervey pe ponn. Of course, ou bezwen deryer zot, san lalimyer. Prezan ou get zot lizye, e menm toulezan letan mon pase ek touris dan Zodiac, ou konnen dan lagon Aldabra, dimoun i reve pour vwar en green turtle oubyen hawksbill. Be Aldabra i partou. Konmsi ou get sa lemosyon, mwan, pour mwan, e sa satisfaksyon pour, konmsi, zot plere pour vwar akoz zot ganny proteze. Jeannette, sa bann zanfan ki al avek ou pour Eco School, zot annan bann konpetisyon ki deroule dan lekol, epi bann meyer lekol i swazir zot bann etidyan ki pou al an group Aldabra pou al vizite konman en pri, nou kapab dir, pour zot bann zefor dan domenn lanvironnman. Ki mannyer sa bann zanfan i reazir? Akoz mon konnen zanfan i sipoze dormi boner, me mon krwar ler ou Aldabra, zot annan drwa al dormi en pti pe pli tar pour zot ganny sans war en torti kot pe ponn. Wi, akoz mon krwar torti nesting i toultan i lo nou progranm, ler nou al Aldabra. E pour zot osi, sa leksitasyon la, ler zot dan lagon, parey Msye Esparon dir, sa leksitasyon, ler zot war torti, zot, i annan ki kamera i tonm dan delo, perdi, i annan ki, konmsi ou bezwen veye, ou osi ou pe esey veye pour ti portre pe sa, be ou pe plito vey sa bann zanfan, akoz pour zot sa i en keksoz ki zanmen zot in deza war, byensir. Me osi nou pou war zanfan i lev granmaten pour zot al rod, pour zot al vwar kot torti i ponn. E nou ti annan bann, menm en group zanfan en zour ki ti dormi lo lans, en. Ti annan bann group Elena, mon krwar ou ti laba, ki zot ti dormi lo lans en nwit, whole night, zis pour zot santi sa leksperyans e obzerv sa bann torti. E in the end, i annan nwit ki zot bezwen, zot al vey torti ziska tar, ki zot, kekfwa zot dormi 2 erdtan e ou pe ekspekte 5 er bomaten, zot pa pou leve, zot in leve. So, mon krwar sa bann zanfan i deza annan lentere lanvironnman, zot in travay dir pandan lannen. Donk, pa zis en an, i annan zanfan in travay dir pandan 2, 3 lannen, e menm bann teachers pour zot al vwar sa, e pour zot En semenn, 4 zour Aldabra, i pa ase. Pour zot, zot war li pa ase. So, pour annan loportinite koumsa, mon krwar i en keksoz ki nou bezwen kontinyen. En landrwa kot mon'n deza ale, se, mon rapel, nou ti al St Caz avek en lekip televizyon Zapon, NHK. Zot ti pe fer filme torti. E ler pe filme torti, ti annan en femel torti monte pe ponn. Anmenmtan ti annan en nik laba, en eklo, ti annan pti torti, i annan pe ponn, torti pe eklo. Apre dan lanmer, i annan sa ki nou apel maryaz oubyen batay. Ler i annan en femel, kekfwa i annan wit mal, pe esey krwaz avek li. Mon krwar pa si i annan en landrwa dan lemonn kot ou kapab war ponn, eklo, krwaze anmenmtan. Byensir, dan lanmer Aldabra, i napa zis tortidmer e kare, i osi annan lezot keksoz. Annou get de trwa portre la, zis pour fer nou rapel en pti pe lanvironnman maren Aldabra. Byensir, koray, nou pou koz ankor lo koray taler, akoz i vreman enportan sa ki'n arive avek bann koray. Pwason, kantite pwason Aldabra, en. Sa ki kalite vyey sa, Lindsay? Vyey plat. Ki mannyer zot dir, apele sa pwason? Vyey plat. A, en vyey plat. Byensir, koray. Sa ki nou pe war la, Jean, ki dan delo ki zot in mete, i servi pour kwa sa? Sa i annan bwet. Labwet andan, i attract sa bann carnivores. Alor, i annan en camera, en GoPro, i monte, i continue film, i pe film nenport kwa zannimo vini. A, sa en vyolon, en? Vyolon. En vyolon ki byen vit i ale, ler i war sa reken deryer li, e reken marto. Marto. Landormi. Landormi. Mon'n lir kekpar ki annan omwen 10 diferan lespes reken Aldabra, en? Savedir bokou lespes. Reken blan. E sa bann lespes i viv en pe obor kanmarad osi par ler, en, Jean? Wi. E la ki bann pwason ki nou pe war, bann zot ki konn byen pwason? Varavara. E konsantrasyon. Karang plat. En konsantrasyon ki vreman fer nou realiz lenportans Aldabra konman en landrwa ki son lanvironnman maren, akoz byensir toulede li, en, lo kote lo later e dan lanmer. E mon'n menm, la ti bann pwason karnivor sirtou, akoz zot atrakte avek sa labwet. Wi. Zot osi dir, dapre bann resers, ki ler nou koz lo bann pwason erbivor, savedir bann pwason ki manz plant, Aldabra i sa landrwa ki annan plis biomas, savedir plis volim pwason, bann pwason erbivor ki dan okenn landrwa dan Sesel. Nou'n osi war bann koray, byensir, ki form lanvironnman kot sa bann pwason ti ete. E la, si nou kapab koz en pe lo bann menas ki annan kont Aldabra, bann problenm, parski malgre tou sa bann zefor konservasyon, sa problenm dimoun vini, vin vol torti, lapes ilegalman, i pa en telman gran problenm aprezan, akoz i annan ase kontrol, e sa zil i ase lwen. Me i annan bann problenm pli grav, pli vast, pli difisil. Enn sa bann problenm i sanzman klima. E an 2015, 2016, ti annan enn sa bann resofman lanmer, ki petet pa'n ganny ase piblisite parmi popilasyon. Lanmer ti resofe, parey i arive tanzantan aprezan, e ou a krwar de pli an pli souvan. Lontan ti lwen kanmarad sa bann moman resofman, me la i ariv pli souvan. E an 2015, 2016, bokou bann koray ti ganny afekte. Si mon pa tronpe, preski tou bann koray mou, plis ki 90% ti mor, ou an tou ka ti ganny afekte, e anviron lanmwatye bann koray dir osi ti afekte. Me ki mannyer zot war sa? Lo board, par egzanp, zot koze lo sa bann problenm, Msye Lablache, ki zot bann refleksyon otour sa size? Byensir, nou koz lo la, nou'n fer enn de progranm monitoring lo la. E ti annan, mon krwar, en bleaching, en coral bleaching event an 2000, 2005, mon krwar. Premye ki nou ti eksperyanse. E bann la ti ale, ti fer resers, ti montre ki kantite ti ganny abimen. Apre zot ti retournen, zot ti vini every year since then for about 8 years, koumsa. E mon krwar dernyen rapor ki ti fer ti 2010, en koumsa. E zot ti vwar ki in bokou, bokou amelyore, ki bann koray in rekomans rezenere. Dernyen an 2015, mon krwar i pa'n osi sever ki nou ti gannyen avan. Mon krwar, selman parey mon pe dir ou, nou diskite lo board, yes, i en konsern pour nou. E napa ankor keksoz ki nou kapab fer la, non? Ki pou remarke, Pat, se ki Aldabra, akoz i annan lagon ki sek, ki ranpli. Alor, kot i konsern zafer tanperatir, i annan en kantite landrwa kot delo i vin vreman so. Alor, i annan en kantite bann lespes koray ki toler sa tanperatir pli o. Par egzanp, si ou al get en landrwa konman Dubai, laba tanperatir bokou pli o ki isi. I annan bann, konmela zot konmans apel sa super coral, ki'n adapte pour deal avek resofman klima. Piske koray i pa pou zis, i tou pou mor en sel kou, demen ou pou napa nanryen. I annan en zafer adaptasyon, evolisyon, etsetera. E mon krwar en landrwa konman Aldabra i pou vreman enportan konman en sours bann pti koray, bann spots, bann konektivite, kote pti koray pou sorti ler sa resofman in fini pase. Sa ki zot dimoun pa realize. Sa ve dir ou pe dir ler koray pou'n mor dan lezot landrwa akoz lanmer tro so, i kapab Aldabra li, akoz i ankor en sours, i annan sa ki vivan, i pou kapab peple sa bann lezot landrwa. Be en keksoz ki enteresan avek koray, sa kalite ki ti pli komen lontan, i pe disparet, i pe ranplase avek en lot kalite. So, par egzanp, sa staghorn corals. Ki parey bann kord serf la. Wi, i ti byen komen lontan, be i ti touye avek warming events. Be prezan zot in ganny ranplase by massive corals, ki diferan espes, diferan forms. An pasan, si nou ti kapab zis atir latansyon lo en keksoz, i annan ler, i annan dimoun i demande akfer pe mezir tanperatir tou lazournen, pe mezir torti tou lazournen, zanmen fini, ki bi pey en dimoun parey Jean pour al mezir torti, etsetera. Petet la nou devret fer byen kler ki, be sa i bann lenformasyon ki fer ou war, si par egzanp lontan, 15 an pase la ou ti pe mezir torti, bann torti ti ariv en serten longer, epi la ou remarke ki ofiramezir bann lannen pe arive, bann torti pli ale pe vin pli pti. Sa deza i en sinyal ki en keksoz pe arive. Me si ou pa ti pe mezire toultan, sa louvraz en pe annwiyan menm, mon kapab dir, par moman. Mon asire ler ou ti ava anvi pe al bennyen dan lanmer, pe anmize, pe zis admir sa bann keksoz, me la ou dan soley, pe mezir torti. Nou eksplik ase sa, ou krwar, pour ki dimoun i konpran e i siport nou dan sa bann aktivite syantifik? Wi, long term, i apel long term monitoring. Ler ou kontinyen kont latras lo lans, mezir sa bann zannimo. Ou kapab fer sa avek diferan, pa zis torti, avek koray, avek tou kalite keksoz. E sa i, par egzanp, with torti, green turtles, lo Aldabra, nou ti pe mezir zot sak lannen. E nou, prezan, mon pe fer en analysis avek sa bann data long term. Zot pe vin pli pti. A, sa ki mon ti pe zis dir, konman legzanp pe vreman arive. Wi, sa, ou legzanp i korek. Zot pe vin pli pti. E konmela avek climate change, i tre, tre, tre enportan pour swiv ki mannyer tou sa bann keksoz i mars ansanm. Si, OK, akoz sa bann torti pe vin pli pti, eski akoz i annan pli bokou zenn torti ki pe antre dan population, oubyen petet i annan keksoz ki pe arive dan ecosystem deor, ki i pli difisil pour zot pour grosi. Tou sa kalite keksoz nou bezwen, i dousman pour aprann sa, be nou bezwen fer li, i enportan. Jeannette, ou tre enplike dan sa bann zafer edik popilasyon, ou santi ki avek letan, popilasyon pe siporte sa bann aktivite, pe konpran akoz fodre nou pe mezir torti, mezir tanperatir delo, pran tou sa bann pti detay tou lazournen, anmas tou sa bann lenformasyon, epi pli tar konpare. Wi, mon krwar avek, parey isi, konmela Sesel nou annan sa science fair ki nou fer tou le 2 an. Sa, mon krwar ou pou vwar lenportans, e ankor i montre manrmay lenportans ek fer resers, anmas data, pa pour la, me pour lefitir. So, e ankouraz bann zenn pour investigate, akoz sa bann zenn ki'n al study konmela, zot le war bann keksoz ki ti la pour zot konpare, konpran, e petet fer zot prop lopinyon lo la. Me ler selman ler ou ti pe tous lo sanzman klima, mwan keksoz ki en pe worry mwan lo sanzman klima, pa zis dan lanmer. Mwan pour mwan, ler mon al Aldabra, premye keksoz mon veye lo progranm se kan nou pou al dan koloni zwazo. Konnen? Aldabra i zwazo lanmer partou plis. I en gran latraksyon. E zot feed lo bann pti pwason ki en pe anler. Mon pe mazin sa tanperatir delo, availability of manze pour zot. Ki lenpak sa sanzman klima i kapab annan lo sa kantite popilasyon zwazo, e par lo la nou annan bann en ta overfishing ki pe arive dan Losean Endyen. Pour mwan, mon pli gran worry about climate change osi, i lo, pour mwan, zwazo Aldabra, i annan en gran, konmsi i annan en gran lenportans pour mwan. E lot rezon pour trakase, Jean, si nou kapab, en dernyen pwen konsernan sa bann zafer sanzman klima, i osi annan sa keksoz tre enteresan, me an menm tan byen enkyetan, ki seks en torti ler i eklo, i pa'n predeterminen. Par egzanp, en dimoun pe al ganny en pti baba, nou kapab konnen davans si pou ganny en pti garson oubyen en pti fiy. Seks sa pti torti ler i pou eklo, i determinen par ki tanperatir sa dizef i ete. Ebyen, si aprezan sa ki nou pe dir, se ki si i annan en resofman later, tanperatir i al dan en sel direksyon, nou kapab en zour war nou ki zis mal oubyen zis femel torti ki pe eklo, e la pou annan problenm pour reprodiksyon. Ou kapab fer nou konpran sa? Akoz torti mer, si nik i pli so, ou pou ganny pli bokou femel. Si pli fre, pli bokou mal. E problenm i sa world i pe sofe, e partou dan lemonn, zot pe prodwi pli bokou femel, pli bokou femel. E sa, dan en mannyer sa i bon, be si napa mal, ou annan en gran problenm. E i annan landrwa ki zot pa pe prodwi okenn mal ditou. Alor sa, e si sa kontinyen, i problenm. So, nou war ki annan bann gran defi ki pe menas lemonn, e annan serten keksoz ki nou pa pou kapab rezoud nou menm nou isi Sesel, me mon sipoze SIF, Msye Lablache, i kapab met son lavwa dan sa forum, bann forum enternasyonal, anvoy lavwa, met presyon li osi, sak fwa i annan sa bann gran konferans, e menm an deor bann konferans, konmsi pour demande ki la sa ki nou pe koz lo la, se par egzanp pour redwir polisyon latmosfer avek gaz karbonik, pour ki sa resofman i arete. SIF i pran par dan sa bann kanpanny enternasyonal? Wi, byensir. Byensir, SIF i tre ekspoze sa nivo, si ou le. Panse ki i annan en kantite, i osi custodian en kantite data, custodian en kantite resers osi ki'n ganny fer, osi bann progranm konservasyon ki'n ganny fer lo Aldabra, par egzanp. Par egzanp, personn pa koz kabri. Petet si nou koz kabri, en kou, mon krwar nou koz en kantite lo torti. Me kabri ti an konpetisyon ek torti. So, pandan en bann lannen, SIF in rod resours pour run en progranm pour ekstermin kabri lo Aldabra. I ti bezwen tir kabri. E mon krwar nou trwazyenm kanpanny. Mon zis atir latansyon ki nou annan, anfet avek nou la, lapo sa dernyen kabri ki ti eliminen lo Aldabra. Konman, pour fer nou rapel sa problenm, lespes anvaisan. E sa progranm, nou pa'n kapab, nou pa'n ganny sikse, mon krwar Msye Esparon ti laba lepok, ou osi ou'n touy enn de kabri. Me nou pa'n ganny sikse ziska lo dernyen kanpanny ki nou'n kapab dir nou'n fini eliminate, eradicate kabri laba. Avan nou fer kanpanny, nou ti still annan ankor kabri. I pa fasil. Ou konnen, ou'n deza al lasas, ou konnen, ou'n al avek sa bann zans, sa bann sharpshooters. I pa fasil ditou. Me sa i en progranm ki'n ganny run over bann lannen. E parey ou dir sa, i annan en larises leksperyans ladan, si ou le. In anmas tou sa data, i kapab partaz sa avek lemonn, konpran? E wi, evidaman. Msye André, ou sa problenm kabri ti bezwen bokou pli grav ler ou ti ankor, par egzanp, moman ou premye vizit Aldabra, sa moman, sa problenm kabri san dout ti bokou pli grav. Bon, san dout, wi. Me selman, dan letan, mon krwar, menm avan SIF, bann administrater Aldabra dan lepase, mon krwar, bann Msye Harry Savio, leres. Sa lepok, ti annan en progranm ki zot ti sal kabri. Zot ti apel lasas kabri, zot sal pour ti anvoy Mahé. Pour fer sa en pti pe avan ki ti annan sa dernyen, sa soz, sa progranm pour elimin soz. Wi, pi sa, vreman, ti annan en progranm, mon le dir ou, ki pour elimin, konmsi pour diminyen en pe popilasyon kabri lo Aldabra. I annan de problenm ki reste Aldabra. I annan sat, i annan lera. E kanmenm Aldabra in pa'n perdi okenn zwazo, i annan bann zil Aldabra ki'n perdi zwazo. So, par egzanp, lo Grande Terre, ou pa war flightless rails. No, chomicho, napa chomicho, akoz sat. Alor, si en zour SIF kapab elimine bann lera e sat, mon krwar sa pou en game changer, ou pou war sa gran zil pou sanze an kantite. Akoz mon rapel ou vwar lentesten sat, letan ou touy en sat, e laplipar pa lezar, zwazo, i bann pti torti hatchling. Wi, zot pe tyonbo bann pti torti de mer lo lans. Ti endikasyon, letan nou get footprint. I annan en kantite lezot keksoz ankor konsernan Aldabra, nou pa pou kapab epwiz tou sa bann size e nou napa portre tou sa bann keksoz, savedir i annan ankor posibilite pour dimoun al Aldabra, al filmen sa bann keksoz e fer bann resers osi. I annan balenn, kontan kasalo, ki regilyerman i pas obor Aldabra. Epi, byensir, i annan bann nouvo dekouvert tanzantan, ou tann en nouvo kalite zensek, en nouvo kalite zannimo in ganny dekouver Aldabra. E pandan ki ou ti laba, Guy, zot ti fer sa bann dekouvert enteresan dan lagon. Wi, sa ti vreman en spektak. En zour apremidi, enn mon boatman, actually, premye dimoun ki ti vwar ti en boatman, i apel Francis Alcindor. I vin dir mwan, zot in vwar en pti balenn deor bwar Msye Clermont. Ti en landrwa ki nou ti, ti en bra ki ti mangliye lontan, ki mon ti ganny permisyon avek scientific committee ek Lindsay pour nou ti, konman dir sa, pour tir bann rasin pour bato i kapab pase, debouse par lot kote. Prezan mon dir ek Francis, mon dir osi, i dir mwan wi, be son lannmen bomaten, mon krwar Sam ti ek mwan. Be nou'n pran bato, nou'n ale, vre, nou'n pas bwar Msye Clermont, letan nou'n ariv lot kote, dugong i surface next to us. Be mon le fou. Guy, i annan dimoun i riske pa konnen kisisa en dugong, si ou kapab, konmsi, deza lefet ki zot in dir pa en pti balenn. An franse zot dir sa vache marine, e ki ti vreman common Bird Island, e toultour Mahé ti annan lontan isi. Be selman, mon krwar Bird Island in ganny son non, Île aux Vaches, you know, avek dugong. Be dugong i en zannimo, i parey en dolfen, be selman i manz bann, en letan pase, ti kantite dan nou delo. Be bann maren, you know, 1800 montan, zot in touy preske tou akoz i en bon lavyann. Be selman letan nou vwar senn la, son lannmen, nou'n tir portre, mon ti anvoy pour li, e pour mwan, mon zistwar, se ki zis avan ler mon pran mon pozisyon Aldabra, dan kominote aborizin, kot mon ti reste, mon manman aborizin ti donn mwan en ledan. En ledan dugong, i dir mwan sa i mon protector. E pour ou vin isi, pour ou war premye dugong, konmsi mon pa ti premye dimoun. You know, Francis, e menm kekfwa ou'n vwar, ti annan bann boatman osi ki'n vwar avan, selman ti napa record. E konmsi pour vwar en lespes ki ti'n, dizon, disparet dan nou delo, ti en mervey. Savedir pa enposib ki avek tou sa ki pe ganny fer Aldabra, petet en zour i kapab atrakte plis dugong. Menm nou krokodil, nou annan krokodil, who knows? Konnen nou, you know, en gran lagon sa. Yeah. Mon pa dir i annan, be selman ou pa konnen, yeah. Ler ou mansyonn bra, Msye Clermont, akoz i annan bann non enteresan, bann landrwa Aldabra, ki en zour nou kapab fer en lot diskisyon lo la, bann non landrwa enteresan. Ou'n koz lo sa bann mangliye. Avan nou arete, akoz fodre nou arete, nou kapab kontinyen ziska demen pe koz lo tou sa bann keksoz ekstraordiner ki annan Aldabra. Annou zis zet en pti koudey lo enn sa bann lafore, e an zeneral bann zil avek tou sa bann mangliye ki pe pouse partou lo sa bann portre. Eski enn sa bann landrwa koumsa, Msye Andre, ki ti enteres ou ler ou ti al Aldabra premye fwa? Definitivman. Sa vreman ti atir mwan en kantite. Par egzanp, ler ou get bann mangliye, touzour i reste ver li. Gran parti Aldabra i paret en pe semi-arid. Sa mangliye vreman i en bote, en mervey dan li menm. E i annan diferan lespes mangliye, non? Wi, an prensip, mon krwar i annan senk lespes ki byen koni dan nou lanvironnman Sesel. E Aldabra, i annan plizyer sa bann lespes. Plizyer lespes. Avan nou terminen, petet sa enteresan ganny zot dernyen panse, zot dernyen swe, nenport keksoz ki zot ti a kontan dir, en keksoz personnel ki zot ti a kontan eksprimen an koneksyon avek Aldabra. Nou ava konmans avek ou, Jean. Bon, mon ti konn Aldabra depi 40 an. E mon war en kantite lasans. I pli byen. Petet dan delo, petet lontan ti annan pli bokou pwason ler mon fek arive. Akoz mon krwar lontan ti annan tro bokou overfishing. Petet sa en keksoz ki nou bezwen watch, e fer sir ki zot protez sa bann pwason dan delo. Be i pou enteresan pou war ki mannyer Aldabra pou kontinyen pou sanz. E mon krwar i kapab vin pli byen ankor. Pat, mwan personnelman, Sylvie, dan Breakfast Show bomaten, ti demann mwan, ou pa krwar pour dir Aldabra i devret a la porte tou Seselwa. Mwan, mon pa dakor ek sa konsep ditou. Mwan, mon rapel Madanm de Saint-Georges, ler premye fwa i ti al Congo Rouge, i ti dir an Franse, Congo Rouge se mérite. Alor, mon krwar pour dir pa tou dimoun ki devret al Aldabra, se zis bann dimoun ki pou vreman nobou apresye sa ki annan laba ki ale. Mon krwar si ou le vizit Aldabra, al rod en dyob kot SIF, oubyen kot IDC, oubyen kot bato, bann landrwa koumsa, bann boug ki fer charter, ou ganny sans pour vizit Aldabra. Be ou krwar ki i pou vin parey, ou mont en kou pour ale, ou al fer en weekend, mon pa krwar i pou arive. Pour mwan, sa ki mon ti anvi dir, kontrerman, tou lekontrer avek sa ki Msye Chong Seng i fer. Mon believe strongly dan konservasyon, me selman mon osi believe dan share sa sikse, share nou leritaz. E mon konnen pour dir, anmenn bann dimoun Aldabra i kapab sanz zot lopinyon lo zot fason vwar konservasyon. Mwan, mon krwar i annan ti merit annan in plis ki ler ki annan en fason ki pou anmenn plis dimoun Aldabra. Ler mon dir plis dimoun, pa monte ek 500 dimoun. Me parey dan letan vannan, kot lanmer i kalm, annan en landrwa ki parey fer bann trip affordable. Problenm se ki kou affordable, kekfwa reste dan en zil parey Assomption, e dan en fason tre kontrole, tre organize, annan bann day trip pour anmenn dimoun en lazournen pase Aldabra, oubyen kanmenm fason, si annan fason dormi, zot desann, me en one day trip Aldabra, mon krwar in ler pour nou annan en fason pour anmenn plis Seselwa Aldabra. Akoz mon ti a kontan war tou dimoun pe demann ou, i anvi war, annou share Aldabra, nou pe share li ek lemonn, me nou bezwen share li osi avek nou dimoun. E mon dakor avek Jeannette, se ke, ou konnen, mon krwar Seselwa need to see their icon. E ou dernyen panse personnel menm pour Aldabra? Mon panse personnel se ki mon espere zanmen nou devlop parey en rafal ti annan kekfwa pour en lodge lo zil, I annan World Heritage Site ki annan lakomodasyon, be selman Aldabra needs to be left alone. You know, annou les li mannyer i ete. Ou konnen? E menm nou annan prezans imen la, si ti napa, ti a even pli bon, me malerezman ou pa pou kapab avek poachers. Me mon krwar se ke annou protez li e donn ankourazman SIF pour kontinyen zot louvraz. Avek mon leksperyans lo SIF, lo board, tou sa bann lannen, mon pa tro share sa ki Lindsay pe dir, mon plito share plis sa ki Jeannette avek Guy pe dir, e nou devret donn sa vizibilite si oule fer dimoun Seselwa, nou Seselwa kapab vizit Aldabra. Me konman ou konnen, i annan enorm problenm lozistik. Number one, OK? Devon Street, write li off. Guy fek dir, i vante, ki ou pe al fer Aldabra Devon Street? Si ou pou anmenn en Seselwa Aldabra Devon Street, i pa pou apresye, i pa kapab al okenn par, parski laba, ou lavi i ganny regle par mare. Mare ba, mare o. Ou kapab fer ou aktivite avek mare. Apar ou a viv lo Picard. Me i annan en kantite problenm lozistik ki vreman, ler ou kalkile, en kosmar. Ou annan zis sa bann pti window an Novanm, Desanm, kot i kalm. Ou annan Fevriye, Mars, Avril. Ki mannyer the cost of doing, i en kestyon ki nou reflesir en kantite dan SIF. E se sa ki nou ti lans sa progranm. Ler nou ti konmans fer, dan bann lannen, mon krwar 2000, nou ti konmans fer en lotri. Nou ti dir, be sa lotri i a permet at least a couple or two dan lannen al Aldabra. Nou ti konmanse, nou ti fer li pandan en dizenn lannen, mon krwar, nou ti anmenn dimoun, e nou ti dir, prezan, ler nou fer sa, nou a ganny sa resours finansyel pour nou kapab sponsor bann zanfan pour al Aldabra, en progranm zanfan. Bon, nou'n fer sa, me apre, avek progranm ler piratri in vini, nou bezwen arete sa zafer lotri, me kanmenm sa nou'n kontinyen pran bann resours finansyel SIF pour nou finans bann trip zanfan, ler piratri in arete. Nou nepli fer lotri, me i en kestyon petet nou devret reflesir lo la. E si mon kapab pe dir en pti anekdot lo, on a much lighter note, mon rapel pour laniverser 25 an, 25 an SIF, ki nou ti envit Anbasader Patrick Victor. Mon krwar ou ti la, Jeannette, non? Pour li vin Aldabra, pour li ganny en trip. Akoz i ti fer en tre zoli sanson Aldabra. E pour mwan, ti en moman tre tousan, emosyonnel, si oule, ler Patrick Victor i ti debark dan lans. I ti annan son gitar lo son ledo, e deswit, i ti azenou dan lans, e nou ti dir li, be sant, mon krwar in vin lo li menm, in sant sa sanson. E vreman, nou tou, nou ti reste vreman konmsi se en lemosyon ki ti pase la. Akoz sa bann parol sa sanson. E li osi, in plere. In plere. E pour mwan, sa sanson, mon dir, be Patrick, be zanmen ou'n vin Aldabra. Ki mannyer, konmsi pour en dimoun ki zanmen in vizit Aldabra, in fer en sanson ki tre apropriye, ki pe pas en mesaz lemonn, en mesaz enportan, i pe dir prezerve, prezerv li pour limanite. I think this is the message. E pour mwan, anfen, si i pe ekout nou la, mon dir li en gran mersi pour sa sanson. Mersi bokou. E Msye André, ki ou dernyen panse oubyen refleksyon? Mon dernyen panse, anfen, mon donn SIF tou mon sipor, parski mon swete ki li petet lezot azan ankor ki doue pour konservasyon, i a vin parey sa lekilib ki pou mentenir nou legzistans ant devlopman avek konservasyon. Mersi bokou. I annan telman size kot i annan tou sort lopinyon, i annan konfli, i annan dispit. Me nou santi ki, par egzanp, an sa ki konsern prezervasyon Aldabra, sa i en size kot on dire tou dimoun i partaz menm lopinyon e tou dimoun i anvi sa atol i kontinyen ganny prezerve pour nou menm isi Sesel, pour limanite. E nou swete ki i a kapab fer fas avek bann defi enportan ki pe konmans paret lo lorizon deza la avek sanzman klima, etsetera. Mersi pour swiv sa diskisyon. San dout pandan lezot progranm a lavenir lo Aldabra. Bonswar.